Imana yacu. Haleluya. Tugiye gutera iyo haleluya. Izindi zikurikiye hazagenda zisenya n'ibindi. Ariko haleluya murabizi ko zifite imbaraga. Haleluya. Niyo mpamvu rero ntabwo ari ugushanduka imbere yanyu mu mbabarire, ariko hari impamvu. Tugiye gutera haleluya mu mbabarire mu nyikirize kugira ngo tubashe kubigendanamo neza. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Mumanike ibiganza byanyu musigize uwo mwana. Haleluya. Haleluya. Yesu we ushimwe kugura Imana. Oh haleluya. Oh haleluya. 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 Asifiwe Bwana Mwokozi wetu. Haleluya. Ariko mwa bantu b'Imana, mu by'ukuri muzamutekereza mwaguke nk'abanyamwuga, mutekereze kure, mutekereze Imana mugari buzima mugari w'Abanyarwanda niba zavuga mugari buzima ahantu kubera kuko Imana buriya hari icyo Imana yakoze muri twe. Niyo mpamvu tugomba gushima kuba twicaye ahangaha tutari mu ntambara nk'abandi ngo tugende twihisha cyangwa tube nubwo twitangiriye amatama kubera twifashe kwitama kubera bene wacu, ariko hari impamvu wowe utarimo iriya muri ariya mashyamba, hari impamvu utaburaye, hari impamvu utahuye n'akaga kenshi nk'ako abandi bari guhura nabo. Suko ari uburanga, suko ari ubwenge bwinshi wakoresheje, nta mirimo myiza Imana ikureramo, ahubwo ni ubuntu bw'Imana. Haleluya. Tugiye gutera haleluya, tugiye gusenya byinshi. Haleluya. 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 Control.
wacu Yesu uvuge twese cyiza Bye.
kandi twayageza bamwe bakarambirwa kubera nyine kuko abantu benshi bitwaza ibyo ngibyo, ariko tujya gutambira Imana kanegeze bene data mugabo n'ishu n'abayesake batambuke hano imbere dutambira Imana uko umwuka tuyobora. Bana sifiwe. Uko umwuka tuyobora niko turibuje kubikora. Rero nibaducurangire kandi batushe mu nziza na jara kidali namara aje kutuyobora, mwene data n'abakozi aje kutuyobora indirimbo yatumara kuza gutambira Imana. Akirishimwe gushimira mukozi wanje zikukunda, akirishimwe gushimira nitasimama kwenye munara nione lile atakalolitenda. Nitasimama kwenye munara nione lile atakalolitenda. Nitasimama kwenye munara nione lile atakalolitenda. Nitasimama kwenye munara nione lile atakalolitenda.
Thank you.
haleluya. Twaje gutaramira Imana ya Isirayeli kubera iradukunda kabisa. Haleluya. Rero ubwira umutima wawe ngo mu materaniro tora Imana wa mutima ngwino mu materaniro muri iki gikorwa kirimo cyo guhimbaza Imana no gushimira imirimo y'Imana uyibemo kugira ngo nituma tugiye guhimbaza Imana. Ko turahimbaza Imana turiko turisenga twibwira ngo Mana ibitangaza n'ibimenyetso zagiye he ko bitagikoreka mu materaniro yawe. Ibitangaza n'ibimenyetso zagiye he ko bitagikoreka mu materaniro yawe. Nivyo ko turabisenga ari uko yavuganye natwe mu gitondo. N'uyu munsi ngo muvugane natwe. N'ejo izoguma ivugane natwe. Kandi neza tuzahakikisha icyo Imana yavuze gisohoye. Imana yacu icyubahiro, haleluya. Twongere Imana yacu icyubahiro, haleluya. Twongere Imana yacu icyubahiro, haleluya. Nakoze uzamuke kamere yama uzatuma
ishimwe urakwiriye n'icyubahiro urakwiriye abakozi uratumye bibaho n'uyu munsi biriho kubera babishatse wamana izina ryawe rihabwa icyubahiro mu mbaraga zo mu ijuru mu mbaraga zo kumuhesha icyubahiro akirira ibitambo n'amashimwe kubw'uyu mugoroba uduhaye wamana bitumye tuba imbere yawe Mana yacu Mana ikora ibikomeye Mana ikora ibikomeye Mana ikwiriye gushimwa mu ijuru igashimwa mu materaniro igashimwa mu maro igashimwa twicaye igashimwa tugenda wihesha icyubahiro w'abana wihesha icyubahiro muri aya materaniro muri uyu muhanda w'abantu wache w'izina rya Yesu turongera dutangeze haleluya Yesu ashimwe cyane ababishoboye dutangeze haleluya uvugane naje umugore tuzamure duimana yacu twongere haleluya twongere amen amen Bwana sifiwe. Atere haleluya tukichare. Tukicha gahunda. Bwana sifiwe. Atere haleluya. Twashimye Imana Yesu. Bwana sifiwe. Tuzosubirira umunezero hanze y'urugo. Bwana sifiwe. Hanze y'urugo umunezero. Ubayita uboneye. Kandi ngo yobora uhanze. Yo musa n'uhanze. Akonti yobona n'usa n'urimu. Yego. Bwana sifiwe. Atere haleluya. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Pawulo baze bateranira kugira ngo izina rya rihabwe icyubahiro. Gusa nta kindi kintu. Barikiwe sana. Amen. Bwana sifiwe. Tekanaje nongera uzirindwi. Kanaje nongera zirindwi. Igitaramo cyacu twagihaye saa 2. Kandi umuntu wamuhaye agatuti abamuhaye uburenganzira bwose bwo kuyobora. Icyo nibagiye pastor Gaston araza kumwifutsa. Icyo nibagiye uze kumwifutsa. Ariko amasaha ni saa 2. Bwana sifiwe. Ari bamwe bapara mu kwezi agatuti bakabashyiraho abandi bo kubwira urukundo. Jewe si duwo nguwo. Umwanya mwamba agatuti bakasoza zanegera anini muti cyawo icyo nibagiwe gusa abana kunera isaha ni saa 2. Bwana sifiwe. Ni saa 2. Ni saa 2. Kuko iyo ndakuja kututi izasitega Imana kwa Mana ndashakatuti. Stabashi ubwenge bwo mwamushubanana ntabwo no kwandana ntabwo bwari bunemereye kwangara kwatuti. Tibisho ariko njya kuza kubatuti sishima Imana muha ugera izaza kubwira Imana ndaza kubatuti wotabwira Imana tugomba kuza kunegera ngo kirabuta. Bwana sifiwe. Amen. Lazima nichubahiro. Lazima nichubahiro.
Bless my soul. Nicyo gituma bivugwa ngo usinziriye we kanguka uzuke Kristo abone uko akumurikira. Nuko mwirinde cyane uko mugenda, mutagenda kabatagira ubwenge, aho mugende kabanyabwenge. Amen. Amen. Mucunguze uburyo umete kuko iminsi ari mibi. Amen. Bwana sifiwe. Duhimbaje Imana mu ijuru kuko yatugiriye neza, ikaduha uburyo n'umwanya wo kuba imbere y'amaso y'Imana. Twagira umugisha tuba mu masomo y'abavugabutumwa mu gatondo, niyo mpamvu mubonye kuko basa n'abakerejeho bukeya. Byatugyoheye amasaha twari twihaye ntibizashoka birangira aho bifata andi masaha tukabashije kuba mu materaniro y'abantu bose. Rero Imana mu ijuru yatugiriye neza, ikaduha uburyo n'umwanya bwo kugira ngo tubashe kuza kuba imbere y'amaso y'Imana, nta kiguzi twatanze cyangwa nta gikuba cyabaye n'umwirongo kugira ngo uno mwanya ubashe kuburizwa kuko twabisengeye cyane. Data mu ijuru ubashe kubidukorera, nahabwe icyubahiro. Amen.